nasz śląski wicman i kocynder. Lecy kiedy wspominam sam konski osprawki geschichte mojego umiewanego pisarza Stanisława Ligonia. Pora jego kąsku, że sam już w radiu piekary osprawiał, ale dopiero dzisiaj trafiło mi się, co bych poosprawiał zdziepko więcej o tym srogim chorzowioku i jeszcze moc bardziej wywołanym Ślązoku, o Stanisławie Ligoniu, który się są wicnie mianował Karlik ze Kocyndra. Była to naisto srogo persona, kajsich sam ci u nas na Śląsku i to jeszcze od sprzed wojny. Ten śląski pisarz, malarz, ilustrator, działacz kulturalny i narodowy, reżyser, szauspieler urodził się 27 lipca 1879 roku we dawniejszej królewskiej hucie, tym dzisiejszym Chorzowie, jako potomek całkiego rodu Ligoniów. Starzykiem był śląski kowal, poeta Juliusz Ligoń. Mieszkał u nas na ulicy Krzyżowej 19, aż do śmierci, a ojcami maszyniok na grubie działacz i poeta Jan Ligoń i Regina ze Podstawy. Ojciec i starzyk, nieskorzy są Karlik z Kocyndra, dobrze się zapisali we dzisiejszych dziejach naszego regionu, kaj swoją robotą, pisaniem rozwijali patriotyczne tradycje Karola Miarki, Józefa Lampy, Pawła Stalmacha i innych jeszcze budzicieli polskości na Śląsku. Jak wielu jego równiaków, tak i onemu nie przelewało się doma, głód, bieda, chudoba przyflostrowali się, no i przychodzi do niego we młodości, w czas też, Zarodzki po podstawówce poszedł do roboty, no i przychodzi za gońca we księgarni, ani skorzy sztift i praktykant malarski. Zatem zaś bułci we poznańskiej firmie malarstwa kościelnego, Szpetkowskiego, co by nie skorzy szybnąć się do krakowskiej szuli artystyczno-przemysłowej i na ostatku od 1900 roku już za studenta we Berlinie. Tam się ożenił, że Wandum Gelhar, zatem wrócił sam nazo do Krakowa na Akademię Sztuk Pięknych. Kiedy wypraskać ta pierwsza wojna światowa, Stanisław Ligoń był we Truskolasach kole Częstochowy, skani wzięli go do wojoków, do pruskiej armii i posłali na front do Flandrii. No i szłoby tam jeszcze mocka gowędził o jego pierwszej wojnie, ale tak się miarkuje, co nie czas i plac na to. Ze tamtych lat ostała gryfno jego śpiewka. Przyszli tu przed braty, te ruskie psubraty i nami rządzili jak najgorsze katy. Nos prześladowali, do heresztu pchali, oni się cieszyli, a my płakali. I pukły okowy, przyszł czas nowy. Hej, bracia Ślązoki, zniszmy nasze głowy, pociepmy puskie śmieci, chyćmy polskie kwiecie, Ślązacy, Polacy, już od wieków przycie. Po potajlowaniu plebiscytowym Śląska Karlik ze Kocyndra przekludził się do Katowic i w latach 1923-28 był rektorem we gimnazjum miana Adama Mickiewicza. Nieskorzy był katowicki radiok, kaj pierwszy ruch stanął przed tym cedzitkiem 25 grudnia 1927 roku o 3/4 Byli jeszcze i teatry ludowe, mocka jeszcze innych jego zajmaniu. Nie skorzy była jeszcze druga wojna, a nasz Stanisław Ligoń 1 września wykludził się do Warszawy, co by nie skorzy pokwanskać się do Lublina, zatem bez Hungario, Jugosławio, Cyper i Turcjo, przykludzić się do Palestyny i zamieszkać w Jerozolimie. Tam też pisał, berą te swoje bery i bojki i kąski pod mianem Śląska Ojczyzna. Teroski dziecka mają swoje uciechy, kajsik przy komputerach i we internetu, a mnie staremu prykowi wspomnieli się moje dawne smarkate lata. Doma zawdy leciał po cichuszku we kuchni kołchoźnik, a nie skorzy radiok Pionier i we tym radioku starka słuchali beraniu i roztomajtych bojek srogiego chorzowioka.
Mamulka czasu mieli za knap na słuchanie, bo to i 2 synków gizduni we chałupie, ani skorzy to jeszcze robota kasich we werku po śmierci mojego tatulka. A godom o tym wszystkim, bo przeca latoś we 17 marca pizło 62 lata, kiedy zemrzyło się na szybu najlepszemu chopowi ze Śląska, ze Chorzowa, temu wywołanemu karlikowi z Kocyndra, Stanisławowi Ligoniowi. Urodził się on u nas we Chorzowie i tu też napoczyno ta swoja robota we tych jego berach cięgiem fyrtali, sztyc i wszędy. Można było nojść roztomaj tych naszych samtejszych śląskich Hanesów, Gustlików, Karlików, albo też uzajść dziewczynne Maryjki, Haźbietki, Stazyjki, którzy po ojcach mianowali się Rzympoły, Drzystonie, Łykocze, Mizeroki, Klipy, Lewokliciny, Gruchlikowe, Pytlocki, Kokotki i jakie tam jeszcze. Najisto szykowne Słowecka napisał o nim kejsik Emil Zegadłowicz. Jest Ligoń, Stanisław wnuk Juliusza, instytucją, pozycją. Malarz, literat, prelegent, tęgi znawca folkloru, orędownik teatrów ludowych, powstaniec, dyrektor radia, poseł na Sejm, ojciec miasta i pięknych cór sztylu, zawiesisty facecjonista, pieśniarz, dobrym towarzyszom gwoli, kompan balisty, słowem Ligoń. Nie był srogim Anginberem, mądrokiem, który wszystkie Filipy pozjadał, nie był bildowanym badaczem naszej gotki, ale ją czuł i ginał z pokopiu. I wtory też krom germanizmów wtykał we tych swoich berach, geschichtach, wicach, gryfne słowecka jest se od Kochanowskiego a Boreja. A go dali też so kejsik bez wojna cera Ligonia, stoła na Banchowie we Warszawie i ze cuga, którym jechali wojoki na wschodni front, usłyszała gryfno przedwojenno śpiewka swojego ojca, którą śpiewali wojoki, Poloki ze naszego Śląska na gwałt obleczone we mundury Wehrmachtu. On miał festejnie rod, nasza gotka, nasze zwyki, miał rod, ale i we srogim respekcie we wielkiej zocy. Taki, jak już teroski się nie trefi tak gibko. Bo niewtóre hobby i te nasze niewtóre kabarety to się już na dobre zwekslowali za pora złocioków, to i za afy i za małpice będą robić. No ale ja nie o tym. Jakoś ich mi tak cięgiem den już zeszły, marzec tyrpie się po palicy, oby to był jakiś inszy miesiąc niż wszystkie. W 1953 roku świtnął Stalin, kiedy dla niektórych nawiedzonych był nika jakoś święto krowa. 2 lata nie skorzy świętnął ten fusiaty, cienki bolek Bieru. Była przecież festelno katastrofa na naszej grubie Barbara Wyzwolenie. Godoj o tym we marcu. Wspomnajno teroski, co jest tego 1 marca, kole godziny 7 na odwieczerz, hajcło się na oddziale 1 pokładu 501. Red Liber 300 HR, a dopiero teroski od 5 lat mądroki, jeden z nich to Ryszard Kurek, dorachowali się, co po honet 7 tygodniach retongu wykludzili nawir aż 81 naszych Bergmonów. A godo się, co też mnie są takie, bo heresztantów tam też w Cięcach genau nie dorachował. Ku temu jest sobie mój ojciec po Bucku Świetnego Duszycką, ginał też 61 lat temu nazad, przekludził się był nawir do świętego Petra, no wierzasz, że ja, kaj go ten łoszkliwy rak za hirtoń chycił i już blank nie puścił. No i mieliśmy 1968 rok, też marzec, o którym do dzisiaj niewtóre nie poradzą zaboczyć, a insze nie poradzą z rułą godać. Najważniejsze, ale co by nie zaboczył o tym naszym Karliku z Kocyndra, który fest ferowo jak studiosko w radiowej Czerotce, przy sobocie po robocie, a u Karliczka brzmi pieśniczka. I tak się miarkuje, co ja w ten czas jeszcze śpikol nie wiedział, i że kejsik nie będzie się trzeba gańbić, kiedy się po naszemu, po śląsku będzie godać, kiedy młodioki niewtóre będą się od nowa tej naszej godki, tych naszych zwykłów uczyć, tela, co rektorów takich do porządku
takich, którzy chcą i poradzą ta nasza mowa piastować, tak choby coraz mniej, a i nie wszystkie, które ci teroski mianują się Ślązokoma, doma flingują godka starożków, starzyków i ojców. Ja jest to, żeby sam jeszcze mocka godzin rządzić, go wędzić, ale nie robił, że sam już o tym wywołanym Ślązoku godą i pewnikiem jest seniorów byda rządził o nim, ale teraz jest seno dociepna, co kejmu się zemrzyło w 54 roku, całki Śląsk ślimtą. A kiedy ci go chowali na katowskim cmentarzu kole Arki Bożka i Emanuela i mieli, to kielanoście tysięcy ludzi wiedło go na ten kierchow. Eugen z Pnioków.